Jant CNC tezgahımızın kontrol yazılımına bakalım. Nasıl çalışıyor? Programı açtığınız zaman bu şekilde bir ekran sizi karşılayacak. X ve Z ekseni nihai olarak bir torna yapısında bir sistem. Bir de prop kullanıyor. Prop revize edilecek, yani yüzeyi düzeltilecek olan jantın üst yüzeyini önce tarıyor. Daha sonra G kodu üzerinde yüzeyde taş gibi çizikleri telafi etmek için onarım işlemi yapıyor. Bundan sonra da programı çalıştırarak bu onarılmış dosyayı janta uyguluyorsunuz ve son hali çıkmış oluyor, işlenmiş oluyor. Bunun için ne yapıyoruz? Önce reset butonu yanıp sönüyor, susturuyoruz. Referans al butonuna basıyorsunuz. Önceki offsetler korunsun mu? Evet dediğinizde önceki kalınan iş yarım kaldıysa oradan devam etmek isteyenler evet diyor. İş yarım kalmamış, program baştan başlatılacak, operasyon baştan. Hayır. Hayır dedik. Hatırlamasın öncekisini. Dosya menüsü var. Ayarlar menüsünde bazı seçeneklerimiz var, bakınız. Offsetler, durum penceresi. Peki dosya menüsüne geliyoruz. Daha önce yapılan bir iş, örneğin prop 3D diye bir nesnemiz var. Bu bir jant yüzeyi. Revizeli bir probumuz da var. Bakınız şu şekilde. Yani jantın üst yüzeyinden bir paso kaldırıyorsunuz. Siyah ekrana tıklayarak 3 boyutu yan görünüm, üst görünüm, 3 boyutu görünüm ve ön görünüm diyebilirsiniz. Tabi genellikle ön görünümden çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Bakınız şu andaki mevcut kodu kapatalım. Tıkladık. Açık olan G kodunu kapat. Dosya adına tıklayarak kapattık. Yapmamız gereken şu. İlk önce reset'e bastık. Referans aldık. Harita butonu var. 3 boyutlu tarama var. Onların butonu var. Önce haritaya basıyoruz. Bu şekilde bir ekran sizi karşılıyor. Dosya adını değiştirmeyiniz. Prop 3D kalsın. Prop tarama hızı, bunu da değiştirmeyebilirsiniz. Yani dakikadaki milimetre ilerleme hızı. Prop adım arası 0.5 milimetre aralıklarla problema yapıyor. Bu prop tarama hassasiyetiniz. Bunu azaltabilirsiniz. Yani probun iki dokunma noktası arasındaki mesafenin milimetre cinsinden değeri. 0.5 milimetre arayla yüzeye dokunarak yüzey haritasını çıkartıyor. X tarama boyu kaç milimetre tarayacak? Jantın yarı çapı kadar. Yani jantın çapı şurada, bakın X tarama boyunu biz simülasyon ekranda gösteriyor. Şu ekranda, tanıtım ekranda. Adım arası da burası. Prop adım arası. Yani kaç milimetre arayla dokunacak. Tarama işlemi nereden nereye yapılıyor? Jantın dışından merkez noktasına doğru yapılıyor. Bunu unutmayalım. Referans noktası, sıfır noktası programı çalıştırdığınızda jantın dış yüzeyinde olması gerekir. İçine doğru gidiyor taraya. Peki güvenli geçiş, Z ekseni güvenli geçiş ne kadar yukarı kalkacak? İş bittiğinde probunuz, yani kesici takımınız ne kadar yukarı kalkacak? Tarama esnasında da probu ne kadar yukarı kaldıracak? Bu sıfırda kalabilir. Tarama derinliği, yani jantta taranacak en derin nokta. Yani jantın köşesine sıfırlayıp taramaya başladınız. 5 santimetre aşağı, yani eksi 50 milimetre aşağı kadar prob inecek. Yani bu tarama derinliği neye bağlıdır? Probun boyuna bağlı. Kullandığınız prob boyu uzunsa, 100 mm ise 100 mm. Probun gövdesi çarpmayacak bir derinlik değeri verilmesi gerekir. Yani arka gövdesi çarpmamak şartıyla öndeki iğnenin boyu 50 mm seçmişik. Bu değeri değiştirebilirsiniz. İğne boyu. X park konumu, iş bittikten sonra X ve Z nereye park etsin? Yani taramadan dolayı değil. Tarama bitti. Dosya işleniyor artık. Çünkü bu hem tarama hem de dosyayı oluşturan arayüzümüz. Ayna devri. Çalışma esnasında yüzeyden talaş kaldıracaksınız. Ayna devri 3000 olabilir. Yani 3000 devirde döndürecek jantınızı. İşlem hızı ise hareket hızı, yani torna bıçağının, kalemin daha doğrusu işleme hızı dakikada 2000 mm. Dakikadaki hız. Kaydet diyoruz. Tarama verisi kaydedildi dedi. Eğer onarım yapacaksak, tabii az sonra anlatıyoruz. Şimdi haritadan tarayacağımız alanı oluşturduk. Şu kadarlık bir alanda tarama yap. 3D tara butonuna basıyorsunuz. Tabii 3D tara demek için probu takmış olmanız gerekir. Probu takıyorsunuz.
pistonla veya bir şekilde telafi ederek aşağı prop indi. Kalemin ön tarafına kadar, aşağı kadar indi. 3D tara butonuna basıyorsunuz. Bakın başlıyor. Verdiğimiz eksi 50 değerine kadar. Eğer bir şey bulamazsa zaten eksi 50'de kalkıyor, yukarı gidiyor. Bu şekilde bakın simülasyon ekranda da dokuna dokuna bu yüzeyde bir tarama yaptığını görüyoruz. İş bitti. Onarım butonuna basıyorsunuz. Üçüncü durumumuz. Yani şu şekilde, şu anda bir jant yok. Simülasyon olduğu için eksi 50'ye kadar indi. Bir jant gibi değerlendirdi onu. Herhangi bir yerde düzeltme yapacağız. Diyelim ki şu noktada jantın bir vuruk var, taş vuruğu var. Tıklıyorsunuz. O noktayı tıklıyorsunuz. Ve o noktayı değiştirmek için şu şekilde bakın. Derinlik değeriyle oynayabilirsiniz. Eğrilik dediğimiz, bakın, yani yükselterek azaltarak bu değerleri değiştiriyorsunuz. Ve tabi bu diyelim ki o alanda şu şekilde operasyon yapsın. Kaydet dedik son halini. Dosya menüsüne gelerek dosya oluşturuldu. Revizeli olan dosya Prop 3'te tarama sonucu, burası revize edilen. Çift tıklayıp açıyoruz. Bakın aynı yamulttuğumuz gibi eğrilik formu açtı. Probu geri çekiyorsunuz, pistonunuzu veya hangi şeye bağlıysa kalem önde kalsın, kesici kalem. Programı çalıştır diyorsunuz. Ve bıçak gelerek kalem bu jantınızı işledi. Yani torna programı bu şekilde. Ayarlar menüsünde pek bir fonksiyon yok. Grafik ekranı kapatma var. Home sensörlerini iptal etme. Satır animasyonunu göstersin. Satır hafızası. Sesli kontrol modu var. Yani konuşarak hoparlörden kullanıcıyı uyarıyor hatalar durumunda. Motor ayarları penceremiz var. Port pin ayarları. Bunlar makinenin, tabi bu şekilde diyebilir. Şu anda bu fonksiyonlar simülasyon modunda çalışmıyor. Sinyal izleme var. Yani makine durumu. Piyasi fonksiyonlar var. Tabi bunlar gelişmiş fonksiyonlar. Hata dökümü geçmişe dönük neler yaptığınızı kayıt altına alıyor. Bunun gibi fonksiyonlar var. Durum penceresinde de işte kısa yol tuşlarının kullanımı, hesap makinesi gibi, F1 tuşu ne işe yarıyor gibi bu fonksiyonlarımız var. Teşekkür ederiz.